Yingné okolok gíkan? Indok gíkamakba good meeting émna. O, yingné bulu sin good meeting ém gíngasumaboi. Makba luyobongka meeting ém gítí luparakbo. Ukum bari yokpaga kédé yingné, aiyo ansulangké. Makba gímayémílo ako sorkare poisang bimayé je. Émpila ngolu gítí lupara. O, yingné longko good meeting ém gela, néng ako amin dukkang émdak arungai. Makba arungai. Yingné nolu sin ansi kasul dulang dé. Ma makba. Énné dé amin dukkang émna ngolu dungmada. Appíng né ekeyomada. Ma, ekeyomanggom, sim sirok buari kírídé, ami kolok kangkai kangkai sula, amin dukdak émdunana. Édémíng nolum sin ansul dulang émdung. Makba, aiye. O, ton ngong noté, sékom gíjumsul gídungkun. Sékon bostu té? Sékon? Kai takalong kémpo bidang némpidan. Okko doyingém télémpé gílakla gídungkun. Ngo asod duksil kapo ponjokké. Are, aiyém mumbri yamempé gíjumsul gínamtém, okkom nam mésun bagdém baru. Ngo kapimílo aiyen baru. Yoktungko layel pongka kupong. Bím ngo sil tekke poraiye. Sa makba gílangkubo. Aiye, sa. Ha. Ngo silo bím pakpodaiye. Pakpodaiye silo. He, odokké tupai kuno. Sé Laxman Rekha, sokko tupai kuno. Kapikan maura, okko kapil ngo tuangkumai. No ngom ijjore papom naidung. Dek buari amin dugla, no sin dukpom naidung. Maur, agomém sompalil lulang dé. Sékom mai sula no arpal. Sompalil lulang no. Nom ngo sil takpak líkpo pasogungké. Tagé bone. Tagé bone. Tagé bone. Takku toka ha. Nom ngo pak kapi ji kapo topen. Besi badun no. Gar kan alak dam lapak to. Hello guys, silo ngok milbo dé ngom takpom naidung. Kato, hayok tu dé, ngom milbo dé kato, bí ngom silo takpom naidung. Kato, ngom milbo dé, takpom tako, yok tu dé bala kekun bala, lutik karab dung, dekhai dung ngom to, nom da dekhai to, apun kai pe, kato, no takpom ko, ha, yok tu dekhai to, nom to, yok tu dekhai to. Ngo happy mang guys. Ong paru da, off the video. Émpila ngo appíng Mising réngamém ludung, sé ngo sigom sin, sé ngo milbo sém etgablang, ngo duloi siyesun kinmang ngo. Émpila ngo sigom sin, sé milbo sokké légapé siyebo, appíng kangabla moto, odokké screenshot maril moto, sé ngo milbo dé kato, appíng supak screenshot marito. Sé ngo milbo dé kato, yoktung kekondo mota. Ngo supak video dém upload takbo. Nom supak police yobom kuna yobom kuman kalang no. Sala, néngém okko sin émna kula to kuma bai. Mobile ém tíklen bomdan. Okko din angkanai. Sala, okko din angkanai. Yowa yowa ulta pakka. Néng pak sim suro milbo bikang ku. நான் வீழ்வேன் என்று நினைத்தாயோ? Hi, hello, namaskar, kumríksudung takam réngam, ngo Migang Poba Gaurav bí. Aipé mépopénam doyingko réngama, ngoluk ayanam bírmé. Aipé talented né ngolukké sísango né ajjo né otsur bírmé. Tanvi Patir ké channel dé 100K subscriber complete kang. Odok légapé ngo aipé asin sé mépodung, odokké ngok ayanam bírmo Tanvi, no আৰু বহুত দূৰ আগুৱাই যোৱা। তোমালৈ শুভকামনা আৰু বহুত মৰম যাচিছোঁ। Thank you, love you. Guys, sé kato Tanvi, Kavya, ifale Boxer, Boxer ké amin Monjyoti dé, appíngém lubidungku. Aké kinmang Boxer, Boxer émna kinna dudak. Odokké sé bulukké tetpom sunam kahini dé hoise, ngolu nolu ampé prai tani kindungé bopé. 100K ko ikang ngoluk channel sé, Tanvi Patir YouTube channel sé, sé ajjoné cake ko, gatgela celebration ipé émna idung. Sé Kavya bísin ready, Tanvi bísin ready, kapé mésuda, Tanvi? Aipé mépodak. Mépodak. Odokké raijé sin aru émpé aya lubilang ai. Support il gíbilang. Gíbilang. Kavya, happy ne? Yes. Happy, odokké Boxer? Happy. Happy no? So, mépobo na, tar mane noluk ayang kokki sémpé mépo, ba sémpin méponan hubidang ko padung. So, lékoda appíng golopé, thank you. Odokké supak cake gaiyé, cake ganmang odopé ephale alohi tedla dung, alohi sé hoise Kavyangké anné. Kumríksudung bai, kapé mépodak? Tanvi ké channel sé. 100K gílang, aipé mépodak. Sé mo appíng aya lubilang. Raijé. Tanvi mé agbaril gímolang. Édé bonai, appíng aya té lubilang, odokké sé Kavyangké baiyé. Koné no aminé lubisutokai. Ngok aminé Daisy Doley, odokké nolu appíngém dhonnobad, édé okai Tanvi patir mé éddíko 100K imola aru nolu bím aru mo ayang bitul dulangka aru support til dulangka. Édé bonai, mane happy aru odokké sé ako ready for cutting. Hey, ready for cutting. Odokké lékoda appíngém ngoluk phalor pora, hey, kumríksutoka. Ngoluk phalor pora kumríksudungku, karon nolu siddíko ayala kom homoyor bhitorote, ngolukké tu baru channel khulinam ma, bodeki mangai da 1 bosor kidungong, 1 bosor araso ngolum dé 100K ko imoto, so nolu siddíko ayanggalok ngolu bohute, bohute dhonnobad. Nolu dé siddíko ayayé émna ngolu mémangé ai, kintu noluk ayang kokki silo ngolu finally, kontek homoilo ngolu 100K ko ilato, odokké ngolu sémpé méponané air ko padung ba play button ém payé supak, apply hébo, apply dak loge loge play button ém sin aiko, odo nolu appíngém léngkan biyé play button ém sin. Odokké sémpé ayatil dubilang Boxer, Tanvi, sé Kavya bísin. Odokké appíngé nolu ayatil dung jetia agot dokapé ayatil dung aji sémpé ayatil dubilang ako lékondo démpé aru subscriber dé bari bari gíladopé. Odokké dékko baru, appíngém tu supak goksulamabong cake gatdak so inba ngolu supak sin bottépé démpé celebration ko ilatomang. Porikhangé sin solidung bulukké supak, half yearly porikhangé odokké just, okai dé midubona supak ajon cake ko regela niyom dé midubona. Émpé nolu ayatil dubilang émna lékoda ngolu appíngé kumpalíkdung, ei. Happy 100K celebration. Happy 100K celebration. Happy 100K. Thik. Ajo ne gani to camera na majo to am to bas gani. Dak na nam se bimana mana. 100K. Ikao jetia. Ye, 10. Moja. Odokké supak joko tilit kola mengoro. Ye. Eifale rongo dupai mana ei. Ajo tilit paran. Bas. নিয়মটো হৈ গ'ল। Odokké behind the scene do tek tani dung, Tanvi ké ané dé dung, léngkan mamdak, lenpo mamdak, ajoko osubidha dung. Ifale koné, tulu léngkan bito, télé hoise Tanvi ké baiyé, odok, édé hoise Kumpa nyanya, Tanvi nyanya. Kavyang ké ma. Kavyang ma. Odokké cameraman dé Kavyang ké baiyé. Léngkané kabo. Léngkané kabo. Aru tili ko kabo. Aika. Cut.